Nyuma ya kagita gati cha cho kana chi, ona ningi nyuma ya kagita gati kuraja, mwomi umwende nukwithwa ningi ukionera kwithwa gukirugurwa gwa tunyomba tutu turia tugwitwa The Pillars Girls Hostel, kana ningi tunyomba twa kurara turia twakitwe na ningi kiriu kana muthemba wa kiriu guntu guku Kiangua. Ningi ndirwa ntwa gutanoneka cukuru iri akui yumbite kwithwa igiaka nyomba cia kurara cia iritu kana cia ciari ta Kiangua. Na ningi kagita gati kuraja mugeni wa heshima kana ningi mugeni uria wa gitio akethwa akirugura gatunyomba tutu turia ukwona turi tumute maua. Akethwa akigendaga igani riria riri aria, na ni akethwa akiguuria gitambaa ukwona akirenge na magachi, na nyomba ino ithwe iri ndugure ya gutumika ni ciana cia ciari bande ya cukuru nene ya Kiangua. Kandaugaga ngukunyire, ningi ngutemere kinene kia maria methitwe magikarika nyuma ya miaka iu iri iu ndakwira. Na ningi kiri kagita kau ka miaka 2, nkwonie kimwe kia iria bakethwa bagikungwagira kiri gucokia nkatho kana kiatho kiao gia gucokia nkatho narua kana ningi umundi.